Зындгонд америкаг дохтыр Патч Адамс ӕрцыдис Цӕгат Ирыстонмӕ. Адӕм ӕй зонынц куыд хосгӕнӕг Адамс, кӕнӕ та рынчындоны клоун. Рынчынты дзӕбӕх кӕны худтӕй. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, хостӕй уӕлдай худгӕйӕ адӕймаг тагъддӕр сдзӕбӕх уыдзӕн. 30 азӕй фылдӕр зилы дунейыл ӕмӕ йӕ сусӕгдзинӕдтӕ ӕргом кӕны. Дзӕуджыхъӕумӕ ӕрцыд йӕ кусджытимӕ ӕмӕ Дети Марии-йы аивадон центрты минӕвӕрттимӕ. Уыдон ӕххуыс кӕнынц сидзӕр сывӕллӕттӕн. Махмӕ фыццаг хатт не ссыдысты. Центры директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ 2006 азӕй фӕстӕмӕ Ирыстоны вӕййынц алы афӕдз дӕр. Ацы хатт бабӕрӕг кодтой церебралон параличимӕ центр Иры цы сывӕллӕттӕ ис, уыдоны. Хъавынц ма районтӕм дӕр ацӕуын. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ патч адӕм сыл систой киноныв Голливуды. Йӕхӕдӕг дӕр кӕддӕр сдзӕбӕх ис, бирӕ кӕй худт, уый тыххӕй. Ардӕм кӕй ӕрцыдтӕн, уый тынг ахсджиаг у мӕнӕн. Ӕз кусын сидзӕр сывӕллӕттимӕ мӕхи центры, сывӕллӕтты хӕдзарӕй чи рацыд, уыдонимӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый хорз фадат дӕтты искуыдӕм ацӕуынӕн, сӕ царды кой бакӕнын ӕмӕ сын цӕмӕй ӕнцондӕр уа, уымӕн. Сӕйрагдӕр у царды уаг. Мах кусӕм ууыл, цӕмӕй адӕймаг ӕнкъард ӕппындӕр ма кӕна, Исты зын уавӕры куы уа, уӕддӕр цӕмӕй ма тыхса, уымӕн та йӕ хос худын, фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах дӕр ӕнкъард кӕнын зонӕм.